Osukwini lwesithupha lwesigcawu esiphenya ngezinsolo ezibhekiswe koyinhloko yamajaji e-Eastern Cape uSelby Mbenenge, ummeli wakhe uMoses Khakhane uthi izithombe ezathunyelwa kuMengo nathi zivela kuMbenenge zathunyelwa ngomunye umuntu. Khona ke ingcali ezimbini ingcaphephe ezizawufika zichaze into yokokuba phofu ke kwakulomqulu wakho wamafoto nokokuba mhlawumbi lamafoto adownloadiwe awekho lamafoto abonakalisa into yokokuba wathunyelwe nguJP. Ummeli uAdvocate Moses Khakhane uchithile okushiwo uMengo ukuthi wacela ukuhlangana noMbenengo eMonti ukuze amtshele emehlweni ukuthi akasayifuni yonke lento eyenzeka phakathi kwabo. Mandikuxeleleke ndithi awuthethi inyaniso wena xa usithi ubufuna ukumxelela ukuba awudibananga nezi zinto azenzayo okanye azithethayo kuwe nale miyalezo ayithumela kuwe. Benivana khange kubekho kwangxaka. Ayiyonyani lona. Kuvele nokuthi uMengo wake wacela imali kuMbenenge. Lesi sigcawu sizoqhubeka kusasa.